الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. M baadiŋolu, m baadiŋ musilimoolu, lamoyirilaa ɲimmaalu, m be ali bee kontoŋ na musilimiyaa la kontondiroo la, miŋ keta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bii niŋ Allahu taala kiitita a la kacaa be suji la miŋ kaŋ, m be kacaa kerekere la miŋ na, wo le mu yawmu Ashura ti, n ka miŋ kumandi suu, Mandinka duu musukoto saloo la. M baadiŋolu, musukoto karoo ɲiŋ, kari horomariŋ baa le mu. A fanaŋ be kari horomariŋolu le kono la. Bari a ɲiŋ tili 10 jaŋo ɲiŋ, taariikoo le be a la de. Luŋ baa le mu. Baawo ɲiŋ luŋo, a niŋ n na annabiyomoo Seydina Musa la daawa ye ɲoo soto le. Seydina Musa miŋ ye a loŋ ko Ala kumaɲoo le mu a ti. Anduŋ Allahu taala a ye ɲiŋ annabiyomoo baa Seydina Musa la qissatoo, a ye a yitandi Qur'aanoo kono le. Biriŋ a la wuluu waatoo, a muki waatoo, fo tumoo miŋ na Allahu taala ye a kii ka a ke kiilaariyaa moo ti, ka taa jumaa kaŋ, ka taa Firawuna kaŋ, aniŋ a la moolu. Ka Firawuna kumandi ka taa Ala tallaa kaŋ, aniŋ ka Ala tallaa batu. Musa alayhi salam, a fanaŋ be fankoo dunkewolu kono le, i ka minnu kumandi ulul azm. Komi Allahu taala dalita Qur'aanoo kono ko, فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Sabari, ko fankoo dunkewolu sabarita ɲaamiŋ kiilaariyaa moolu kono la. Woto Qur'aanoo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ na, a ye Seydina Musa la kuwo naati baake, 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 aniŋ Firawuna teemoo. Aayoo doolu bi jee, a si kumoo ɲiŋ, qissatoo ɲiŋ fanundi baake. Aayoo doolu, a si naa sutuyaa, sutuyandiri ka qissatoo ɲiŋ na, bari qissatoo ɲiŋ naata Qur'aanoo koto baake, baake, baake. A maŋ naa jee komi i ka munta taaliŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a saata moolu ye, hani ko a naata jee ka a ke kawandiraŋo ti moolu ye. Allahu taala dalita ko, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Kawandoo tarata jee i la qisasoolu to, i la taariikoolu to. Allahu subhanahu wa taala, a ka munta ko a ye yitandi Qur'aanoo kono, ka a fo Seydina Musa, a wuluuta saŋo la, saŋo miŋ ye a loŋ ko Firawuna ka keelu faa jee Bani Israilankoolu kono la, a si musoolu tu jee. Bari ɲiŋ annabiyomoo, Ala ye a tankandi i la dabaroolu la le. A naata fanaŋ ka kuluu miŋ to, ka kuluu Firawuna la buŋo kono. Wo Firawuna miŋ ye a loŋ ko niŋ musoo wuluuta, niŋ i ko kambaanoo le, a ka wolu faa. Seydina Musa wuluuta saŋo la, saŋo miŋ ye a loŋ ko a ka keelu faa jee. Seydina Musa maŋ faa, bari a maŋ daŋ wo dammaa la de. Ala naata a ke a kuluuta Firawuna la palewo kono. Woto wo mu Ala kawakuwolu ti. Ala naata a ke, Firawuna, a maŋ i dankuŋ Seydina Musa la kiliroo la. A lanna tambita, lanna tamboo daŋo la. Fo a ka a faŋ kumandi ka a fo ate le mu maariyo ti, أنا ربكم الأعلى. Haa. Ala naata a ke, a ye Firawuna tunendi baa kono, ka Seydina Musa niŋ a la moolu kiisandi. Woto Seydina Musa, A naata tili 10 ɲiŋ suŋ, musukotoo karoo ɲiŋ, ka a ke muŋ kamma? Ka Ala Taalaa tentu a la neemoo kaŋ, aniŋ a la fisamanteyaa kaŋ. Tumoo miŋ na ko a ye ate kanandi, aniŋ a la moolu, a ye Firawuna tunandi, aniŋ a la moolu. Woto moo kotoolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke kitaabu dunkewolu to, i fanaŋ ka nuŋ ka tili 10 ɲiŋ suŋ jaahiliya waatoo kono. Woto wo le ye a sabu Quraysh fanaŋ, i fanaŋ ka ɲiŋ tili 10 ɲiŋ suŋ ne nuŋ. I niŋ i la jaahiliyaa ɲaa wo ɲaandiŋ. Yoo, kiilaa fanaŋ be i fee, a fanaŋ ka a suŋ. Baawo Naa Aisha radiyallahu anha, a bangeta, a ko Ashura keta luŋ ti Quraysh ka a suŋ nuŋ jaahiliya waatoo kono. Anduŋ kiilaa biriŋ a naata Madina, a ye a suŋ ne, a ye yaamaroo fanaŋ ke ka a suŋ. Bari biriŋ Ala Taalaa naata sunkaroo farlaayandi, a naata a fo, ka a fo miŋ lafita ye a suŋ, tili 10 ɲiŋ i si a suŋ, miŋ lafita fanaŋ i si a tu noo jee. Woto kiilaa sallallahu alaihi wasallam biriŋ a baŋ-baŋenta ka taa Madina, a ye a tara ko Yahudoolu be Madina. A ye a tara ko i ka ɲiŋ tili 10 ɲiŋ suŋ. Kiilaa naata ɲininkaaroo ke, muŋ ne ye a tinna i ka wo tili 10 ɲiŋ suŋ? I ko a ye ko ɲiŋ ne mu luŋo ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye Musa kanandi aniŋ a la moolu, a ye Firawuna tunandi aniŋ a la moolu. Musa ye a suŋ ka ke Ala tenturaŋo ti. Ntolu fanaŋ ka a suŋ. Kiilaa ko i ye ko, ntolu le hawulamaayaata alitolu ti Musa la karoo la. Naam, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a niŋ a la mantoolu, itolu le hawulamaayaata Musa la, aniŋ annabiyomoolu bee. Kaatuŋ ko, kiilaa niŋ a la mantoolu, ntolu ka liimaaniyaa annabiyomoolu bee la. Allahu Taala dalita a ko, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Kiilaariyaa moo lemu, kiilaa towindita feŋ na miŋ jiita a kaŋ ka bo a Maariyo batama, aniŋ muuminoolu, wolu bee liimaaniyaata Ala Taalaa la le, aniŋ a la malaayikoolu, aniŋ a la kitaaboolu meŋ a ye jindi naŋ, aniŋ a la kiilaariyaa moolu, m buka fatamfansi dundi kiilaariyaa moolu teema. Woto ntolu musilimoolu, n ka liimaaniyaa ɲiŋ annabiyomoolu bee la le cew, Ala Taalaa ye minnu kii naŋ. Woto kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a fanaŋ ye tiloo ɲiŋ suŋ ka Ala Taalaa tentu, neema la a ye miŋ dii Musa la alayhi salam, a ye a suŋ, bari a maŋ daŋ wo la, a ye moolu fanaŋ yaamari ka a suŋ. Woto wo mu yitandiri le ti ka a fo ko luŋo ɲiŋ kummaayaata baake. Anduŋ Abdullah ibn Abbas, Alamaa Taalaa duɲa la i fuloo bee ma, a ko a maŋ kiilaa je a ka luŋ suŋ, ka luŋo miŋ ye a loŋ ko a si a la fonnesereyaa kanta fanaŋ baake baake, ka tambi luŋ kotoŋ la, miŋ be ko ɲiŋ Ashura, wo le mu musukotoo karoo tili 15 ɲiŋ. I ye a je de. Yoo, a ka munta ko a be miŋ ma komi a ko ka tambi kari koteŋ na wo le mu sunkaroo ti. Niŋ a bota sunkaroo la, kari ti jee miŋ ye a loŋ ko a ka tiloo kanta, ka a kanta, ka tambi ɲiŋ musukotoo tili 15 la. Haa. Yoo, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a la baluwo saŋ labaŋo, a naata banke a ko, niŋ Ala ye n balundi fo jaar, n be tili konontonjaŋo fanaŋ suŋ na le. Wo le mu a be tili 9 niŋ tili 10 bee le suŋ na. Bari Ala naata a ke kiilaa naata faatu, janniŋ wo saŋo be ke la. Haa. Woto a ko saahiboolu ye ko ali si tili kiliŋ suŋ, janniŋ tili 10, walla ali ye tili kiliŋ suŋ, tili 10 ɲiŋ koolaa la. Muŋ kamma? Ali niŋ Yahuudoolu ye kuwolu bondi ɲoo kono. Koto, niŋ itolu ka tili 10 dammaa le suŋ, atolu ye tili kiliŋ suŋ janniŋ tili 10 ɲiŋ, walla tili kiliŋ a koolaa la. Shafi'i aniŋ a la moolu, ka taa Ahmad aniŋ Ishaq, i bangeta ko ɲiŋ ne kanuta i maariyo ye tili 9 niŋ tili 10 bee suŋ i ye a ɲoo la. A kontontaŋo i ye i bee suŋ. Kaatuŋ sallallahu alaihi wasallam, a ye tili taŋo suŋ ne, yoo a naata ŋaniyo fanaŋ soto ka konontoŋ jaŋo fanaŋ suŋ. Lonnaa doolu ko, i ko, a ka munta ko, niŋ i ye a je kiilaa bangeta a ye wo yitandi, wo le mu ite ko, a lafita mantoolu ye i niŋ Yahuudoolu la kuwolu ye i bondi ɲoo koto. Yoo, anduŋ moo ɲanta i noo to siyaa baake ka ɲiŋ tili taŋo ɲiŋ ka a suŋ, hani niŋ a tara ko a maŋ ke waajiboo ti. Kaatuŋ kiilaa ko a suŋo, a ka saŋ tambila junuboo kafari le, lonnaalu ko fanaŋ jaŋ, wo le mu junubendeŋolu. Ɲiŋ naata Sahih Muslim ka a fo kee ye kiilaa ɲininkaa sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ musukoto salluŋo suŋo la, wo leŋ tili 10 jaŋo ti kiilaa bangeta, a ko ŋa ɲiŋ jiki Ala yaa, ko saŋo miŋ tambita, a ka wo joo le. Woto kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye nooto siyaaroo ke baake baake ɲiŋ luŋo la puru ka a suŋ hakke, baraajoo miŋ ye a loŋ ko a bi jee. Woto a kummaata baake, musilimoo, niŋ luŋ siifaalu siita, i maariyo ɲanta le i ye nooto siyaa ke jee, kalita laata ka a batu jee baake. Woto, niŋ i ye a juubee, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i naati hadiisa doo to, a ko, a la jikoo Arafa luŋo suŋo, a si saŋo tambila junuboo kafari, aniŋ saŋo miŋ be a nooma, a koolaa la. A ko Ashura, a ye jikoo fanaŋ soto ka a fo saŋo miŋ tambita, a si wo junuboo taa, a ye a kafari. Woto niŋ ɲiŋ siifaalu be keriŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko a bi ka naa fo saŋo kono siiɲaa kiliŋ, woto ite maariyo ɲanta le ye nooto siyaa ke baake. Bawo niŋ ko sunkaroo juroo be la masalaŋ fee, a ka munta ko i ye kari 11 bee le soto ka juroo ɲiŋ joo, walla niŋ loo juroo kontineeta miŋ siyaata wo ti, i ye a je de, yoo, ɲiŋ siifaalu ka naa saŋo kono siiɲaa kiliŋ dammaa le mu, woto i maariyo ɲanta le ye nooto siyaa ke ka a luŋo ɲiŋ taa, ka a suŋ, hani niŋ a tara ko a maŋ ke i kuŋ na farloo ti, hani niŋ a tara ko a maŋ ke i kuŋ na waajibi ti, niŋ a tara ko fanaŋ loo juru te i la miŋ ye a loŋ ko a si i balaa la. N baadiŋolu, n be kacaa loo la jaŋ ne, ka ali tentu, ka ali jayi ali la mayirikuŋ ɲeemaa la. Niŋ a tara ŋa feŋ fo a niŋ sawaaboo benta, wo mu Allahu taala la mantaha beŋo le ti. N be Allahu taala daani la, a ye seŋ jiidoo mantaha beŋo la. Niŋ ŋa feŋ fo, niŋ a niŋ sawaaboo foota ɲoo kooma, wo mu nte la hadamadiyaa nakasoo le ti, wo mu seetaanoo le ti. N be Allahu taala daani la yanfoo niŋ kafaroo la, ka ali tentu, ka ali jayi ali la mayirikuŋ ɲimmaa la, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.